Friend, ani YouTube Hamti Vlog channel o norokno jotono lamsogo bisi kwtalni. Naidi tabuk chasni nokhlaijak ani bahanjwk song. Happy New Year hinba? Happy New Year! Iko chasni chwng nokhlaigani nogo no chwng thanglai tonglaigo tabuk. Chas pailai lainai chwrairok. Iko phailai tongo ongkhor tonglaio. Chini family simi si chwng chaso aswk bangya. Ani mwnai. Buisao chwngno bibi bahano same to same hinwi naidi norok comment khaidi sadi same to same da. Same ya. Same ya hinwi sao ko. Chas paikha chwng tabuk. Kwchang tongkha. Abo thana bagwi nogo habya ko. Naidi tamung tongbaikha. Naidi. Mo bai bo so solai naidi kon. Naidi so solai bo bai bo sadi. Bo mwnai chwla. Bo bai so solai bo bai bo naidi. Chwrai rok thwnglai tongo. Chwng tabuk chasni nokhlainai. Satungo tongo. Khangse nukya ble. Ani bai. Tma. Himla himla so solai nai gana naidi friend chong. Phaidi. Sabo sol. Sadi do. Sabo sol sol ya phaila. Nokol baham bibi bahana da. Ang nokol. Naidi ko. Kibo nokol ya same to same. Ang nokol. Chwng tin jona phano bibi bahana kibo solai ya se. Iko naidi. Ko, ko, ko. Teng teng teng. Norokno bosor kwtalni belai no norok enjoy khlai di, tongthogwi tong di, kaham kwrwng khe tong bai di friend song. Ko basai mai chanani piyang tlang tlang. Bikau ko piyang. Tamo mai chana basai? Pun bahan, godok. Tai? Pun bahan. Aswk bai chalaina borok tini. Chwng joto family no chalaina tini. Mai mui. Ek loge no. Aswk no hambai. Do, do. Do, sada. Ani bai ni channel no subscribe khai bai di, like khai bai di, tei share bo khai bai di. Hambai aswk no. Hambai.